Saludos. Continuando con los primeros pasos con la aplicación de Ricoh, hoy veremos cómo agregar una impresora de red. Nos dirigimos hacia la aplicación, aguardamos que abra. Quizás nos muestre un cartel de los permisos, eso es porque no le dimos los permisos de ubicación y los permisos de contacto. Solo damos cancelar. Lo siguiente que haremos será presionar sobre donde dice conectar con código QR y añadir máquina. Presionamos sobre seleccionar y añadir máquina. La aplicación comenzará a buscar en nuestra red cualquier máquina que esté compartida. Una vez que aparezca la máquina, seleccionamos, en este caso hay solo una, está preseleccionada y ponemos registrar. Una vez que esté registrado el equipo, seleccionamos como predeterminado y nos dirigimos hacia atrás.